Lawv yuav mus tsiab peb caug los teem tua hnyav npaum li no ces tsis tas mus li lauj. Teem tua tas ces tav su, noj su tas ces rov qab qhov 300 tas ces rov qab teem dua txog tsaus ntuj ces cia pw xwb. Tiv tos, tiv tos, nim no cov tas qhov peeb no ces tha tas ib lus ib lus lawm. Nyias tau nyias ua, yeej tsis khoom li no na. Tsis ua pa li los. Tuag pliag pliag. Es koj tus xib hwb qhia koj tias kom tha ces kom ua npau pa no ntag. Ho tus no ces tha tas ces rov qab mus ntxuav los rov qab los tha dua. Nab, koj tsis los tha los? Koj nim mus nyob tib tug me ntsuag no tsawv nraum koj. Cas leej twg yuav ntiav tha peeb no ces tuaj ntiav tus pog no na. Tus pog no mas kees tas kev li na. Nej tuaj tom nws lub lab ne nyob tom Paj Kueb no. Nws kho rau nej plaub muag yuav mus tsiab peb caug yuav mus nqa teem tsis hais dab tsi li, nej xav ua kom zoo nkauj xwb ces tuaj tom no. Nws ua rau nej xwb zoo nkauj kawg li lawm. Es laj qhab ces pees kas xoom tua xwb. Ob tug nkauj Hmoob lav xaus tom no mas nyias taus nyias li lawm, tus sab nram zog no mas npau pa ib chim chim. Koj kom nkawd ua kiag rau koj saib mas nkawd pheej tias kom ib kom ib na, xyov yog ib twg thiaj tau zoo lawm. Koj li, koj ces li koj ok kawg os kuv saib. Ib lus ib lus qhov peb. Tsis sim ib npag soj puas tau txheej diaj. Tus ntawm no, tus ntawm no yus ua ceev rau nej os. Ua li no. No tiag li lawm. Nej xav pom, nej xav pom npab lam ntawm cov ntxhais zoo nkauj tim tshav pob ces lub sij hawm no xwb ntag na. Lawv nyob tim tsev mas dub npaum no li, mus txog tim tshav pob mas yus mas lub siab qaug lais ib chim mus ntxuav muag tas cwb nrhiav tsis tau. Teem tua mas zoo nkauj tshaj plaws lawm tab sis mas Hnub no yog hnub tshiab, peb tuaj rau nram Mas Nas Meb, lawv lub xuam Mas Nas Meb, coj poj niam tuaj noj mov ncig ua si ib cim tsiab peb caug, tsis tau coj poj niam mus qhov twg li ces coj mus tsiab peb caug thiab coj tuaj ncig Mas Nas Meb thiab. Nram tej no lawv twb cog nplej dua tom ob lawm thiab lauj, twb yuav tau noj lawm thiab. Kuj coj poj niam thiab coj tus muam thiab tus npawg tuaj ncig, lawv kuj yug ntses hauv no thiab. Ub, ntses pas nis liab liab nyob rau hauv no thiab. Zoo nkauj tshaj, lawv zoo nkauj kawg. Hauv no, yog noj zaub noj mov yuav noj dab tsi hauv no, txawm hauv no tau huv na. Zam kev, zam kev, zam kev, zam kev, zam kev mas, zam kev mas. Zam kev, xab pais di. Yuav noj dab tsi, xaj li. Hauv no mas zoo nkauj tshaj plaws. Los tej niaj hnub tuaj xwb yus tsis tau tuaj ncig li. Hnub no mas tuaj ncig lawv muaj me nus ntau yam ntau tsav, lawv cog liaj cog nplej rau hauv ua zoo nkauj tshaj plaws na. Promote thiab. Hot lawm mas na me. Nyob ntawm no zoo nkauj tshaj cuag xov naum xwb. Lawv ua tom no zoo nkauj heev li na. suab nkauj nrov nqaj qhov to thiab mas tab sis peb tsis nrog lawv mloog suab nkauj ces peb mus nrhiav lub es nyiaj nyiaj nyob rau sab tom no. Hauv no ces lawv ua zoo nkauj kawg nkaus li. Kuv mus thaij lub chaw zoo zoo nkauj hauv no ib teg tso, npaum li snow nyob rau tim Amelikas thiab na, dej hiav txwv ntsuab xiab lub pas dej tuag nyob tim Israel. Lawv rau xim rau zoo nkauj heev. Christmas mas lawv ua zoo nkauj tshaj plaws li lauj, npaum nkaus li hav snow tim Amelikas lawm tiag tiag li lauj. Mus ncig rau hauv no ces tso paj tso tej me nroj tsuag xyoob ntoo zoo nkauj heev. Lawv ua dai paj rau npaum nkaus cov ntoo uas nim no raug snow nyob rau saud na, zoo no na, zoo nkaus ib yam li cov xyoob ntoo nyob tim Amelikas na. Lawv dai nrov nrov rau ntawd, ces qhov no kuj zoo nkauj kawg thiab. Ces thaij duab hauv no los kuj zoo nkauj, lawv kuj kam yus tus thaij duab tuaj ncig rau hauv no ib yam nkaus thiab. Ces tej paj no zoo nkaus li no na, cuag li tham mas xaj tiag tiag, yog hav zoov nag ntoo ib tug dhau ib tug. Cov no ces cuag nkaus nyob saum ntuj li ntag na no. Maj mam saib no ib tug dhau ib tug zuj zus, lawv ua zoo nkauj tshaj plaws. Zoo ib yam li cov nroj nyob tim teb chaws Amelikas es tam sim no snow poob dawb vog khuam rau tej cov ntoo zoo nkauj heev li. Tau tuaj saib no ces tuaj ncig thiab.